Ja mam gnara, haha, ty nie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii League of Legends, w którym jest z nami Wraska. Siemano. Tym razem ze nowym skinem. Spoko. LOL. A, no niezły Ignite. Pomóż? Mam pierwszy level. Nie mam nic, w sensie... Oj, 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 oj. Ale ich ścisnęliśmy. No nie! Jo. Nie! Healnęła go, nie wierzę. Tak? Tak. Ale Gdyby nie Ignite- heal, to by padł. No. Ale nie, bo ma pasywę. A, no tak w sumie. Nigdy nie ignituj Zaka, podstawowa. Zapomniałem właśnie. No, Podstawowa zasada, żeby nie ignitować Więc Zaka. zapomniałem o tym. O, spoko, dużo Chyba, FPS. że pasywką się skończyła. Co wiesz? Dobra, spoko, easy game będzie. Aha. Teraz. Dobrze, dobrze. Aj. Ale ją zharasowałem. I tym razem też na nowym koncie, proszę państwa. Kokoroko już jest moje. Kiedyś tam było Belgiego, ale zakończył działalność, także powiem. Więc oczywiście odliczyłem po nim konto. Nie mam Ignite'a, a ty masz? A nie, no tak, bo ty zużyłeś. W sensie ja w ogóle nie mam Ignite'a, bo ja mam heal'a. A, no, gdyby nie ty, to ja bym wtedy zginął. Mnie chilnąłeś. Może kiedyś ja mainowałem tego! Beka Jak to doleciało w ogóle? Bo ty nie chodzisz na boki tak jak ja i się nie kryjesz Nie, za farmą. ja myślałem, że to się... Nie wierzę po prostu, ja myślałem, że to nie doleci. To było za daleko trochę. Zobacz na mnie, na przykład. Bierz przykład. Dobra, ale zobacz jak ja daleko byłem. Jesteś głupi. Nie wierzę. Ja kurde kiedyś mainowałem Lysina. No zaraz go ogarniesz, spokojnie, bo za nim nie grałeś. Tydzień nie gram. No. A ja kurde, kiedyś tam dawno tam jak grałem u ciebie, nie, to ja nim tak koksiłem. A tego gdzieś wtedy Dariusem. Dobra, to zaraz do dzidę zdejmiemy. O, wbija się w ciebie. Ta rzecz nie będzie twoja. Cześć. Możemy się udać ją zdjąć, czekaj. Nie wierzę, nie trafiłem. Patrz na to. Widzisz? Mój skin ma warda. Co? Mój ward ma skina. Mój skin ma warda, nie no, spoko. No które, no znikać mi stąd miniony. Ej, czy twój skin ma warda? Dobrze. Fajnie, fajnie, fajnie. No to zrobiliśmy to. Gang, dobrze, gang. Gang to ja mam u siebie w szkole. Aha. To gratuluję. Ale to zharasujemy. No dawaj, nie uderzaj tak, tylko harasuj to. A może ja tak lubię? A może ja nie? Dobra, zaraz skoczy. A nie, no spoko, jak masz czwarty. No to jak ja awczyłem człowieku przez 3 minuty. Tak, 3 minuty! Tak. Tak, to zobaczymy na nagraniu. Dobra. Dobra. Jak ty zacząłeś dopiero potem nagrywać. Ale nie awczyłeś. Awczyłem. Kupa. 3 No i 20. znowu jakiś spam na Skype'ie. Z Marmark? Nie, twoja baba. Od 30. Nie, nic. Może nie wiem czasem o co ci w ogóle chodzi. Ja też nie wiem. No to... Dobrze. Spierdalaj jestem. Jaki fart. Fart, ominąłem to po prostu. No, fart. Normalnie nie... Dobrze! Nie wierzę w to! Ewra, cheaty, nie? Bo przecież ty tam nie stałeś. To cheaty są, nie? Czy nie? A może lagi na serwach w Minecrafcie przez N i J? Weź, Ej, Minecraft przez J. Minecraft. O, ja bym... Dobra, idę na mida się wbić, jolo. Tylko nie mam Ignite'a, to troszkę słabo, ale dam radę. Po co tam idziesz? A po co nie? Żeby ją zabić tylko? Nie, żeby się przejść, bo żeby rozruszać nogi.
No, ultowałeś? Tak, bo już nie miałem żadnego skilla. Z farmie i zaraz idę. Ahaha, i co? Albo dobra, zostanę. Idę. Co mam jak to od razu? Easy. Dobra, spoko, easy. Jakbym miał ulta, to się cieszył. Spoko. Ja idę do ciebie, chodź, chodź. Chodź, ja ci przytankuję, patrz ile ja mam hapa. Chodź. Idź z tyłu, idź z tyłu. Ja pierdolę. Spoko. To, żeś mi przytankował. No! Moja wina, że się na ciebie uwzięła. Drugie, nie wiedziałem, że ty i tak mało hapa wtedy zabrałeś i że teraz miała tak dużo. Bo jak ta pierdolona dziwka ma heala, no to wiesz. Spoko. I żeby to katawczy. No super, nie mam many. No, ja nie mam man. Aha. I czemu tylko 12 farmy? Ty? No. No to dostaniesz skina. W Ja na sensie, swoim koncie to ja kurde miałem teraz o wiele więcej farmy. co ma różnica konto? No bo jakby mam tam inne runy strasznie, to też się słabo farmi. A, czyli runy dają ci farmę. Nie o to chodzi, tylko po prostu, że mam mniejszy damage w ogóle mam. I mniej HP zabiera, albo Ja mi też farma mam. mi... Ja też Albo mam mało farmy na razie. Albo farma mi albo mi farma sama pada, albo turet dobija. Ja też mam na razie mało. 56. No. Zostaw mi farmę, Boże! No, zostawiam chyba. Aha! Cóż się mogę wdepnąć? A to było piękne. Czekam tylko, żeby ci w biciu takie pum. No przestań go zabierać! Nie zabieram ci, ja mam mało, potrzebuję więcej. Chyba ja potrzebuję więcej. No patrz ile ja mam. A Ja ile ty? ulta nie ma człowieka, to już 8. Ale patrz ile ja mam farmy, ile ty? No ja potrzebuję chyba teraz, bo ty masz więcej. Okay. O, spoko. No nie wierzę, no znowu chciałem się tepnąć. Spoko. O, chuj. Dawaj, mam ulta. Fuck, mana! Nie mam many. Mana! Jaki fart! Ujocie! Ale fart, ale dlaczego oni... Dobre! Dabelek, easy. Dobra, no wiem, że to się nie opłaca, ale okej, patrz. Brawo. Bez sensu w ogóle ignite'nąłeś. Dobra, ale... Bez sensu. O! Jaki fart! Nie wierzę po prostu. Siłamy się teraz jakby natrafię na pułapkę dziwne. No serio! 150 golda mi brakuje, nie wierzę. Dlaczego? No hydry. Aha. I love you when you sing a song. Ja już mam Tiamata. Masz bana. No nie masz bana. How do you do? Spierdalę, biegnę w pizdu. Nie pij cienki ty chuju. Pada bomba oluju. How do you do? Spierdalę, biegnę w pizdu. How do you do you do? How do you do you do? How do you do? A kanik... Nie, to nie to. To jest how do you do? Estoy Spierdalę, cantando. biegnę. Estoy cantando. Dobrze. Farm to, bo masz w końcu mniej, znaczy więcej ode mnie. Nie, weź okej, teraz muszę naprawdę farmić. Spoko. O. Aha! Nie no, fajnie. No bij to! Jesteś głupi. No okej, już nie będę z tobą tego robił. O co ci chodzi? Jesteś żałosny. Nie rozumiem o co ci chodzi. Nie, wcale. No tylko dlatego, że wziąłem tyle tam ostatniego hita? No tak, tylko że ty sobie chodzisz tak specjalnie, żeby po prostu tylko podejść i sksuć. A jakie to ma... Kurde, coś tureta, nie wierzę w ciebie. No tak, bo to jest gold. Nie obchodzi na godę, ja po prostu chcę widzieć, że to jest pokazane, że to ja spuszczowałem. Wow, ale super, naprawdę. Świetnie. Ej, bo jak grałeś odcinków, jak nagrywałeś pierwszy odcinek CS-a, nie? Ja mówiłem, że grałeś uproszczony, ten Dust 2. Grałeś uproszczoną grę, nie? No i co? Ja takie coś, ale to jest głupie, bo musisz czekać, aż się wszyscy odrodzą. To takie, no właśnie ja to lubię, bo jakby wtedy jest jakby większy, no...
No ja właśnie tak wolałem. Wow. Ale ty jakoś inaczej to powiedziałeś, tylko nie pamiętam już jak. To chcę obejrzeć... Czemu ja się pojawiłem zawsze na środku? Dobra, zamknij się. Ja się zawsze pojawię na środku wojny. Aha. Ja dużo razy to oglądam, lubię to oglądać. Ha ba ba ba! Ha ba ba ba! Ha ba ba ba! Aha. Siaba da ba da! Zamknij się. Siaba da ba da? No i fajnie. No super, nie, fajny Super. Super. O, spierdalaj! Fuck! Dobra. Zobaczymy, czy ten dziwka... Fajnie, 3 na 1 z RSS-a. Super. Team po prostu świetny. Mam co na nich? Dobra, nie ma sensu. Nie, ile to Jinx ma? O Jezus, to Jinx 222. Dobra, kupię to, nie ma żadnego podka, dobra, idziemy. O kurde, to ona ma mafię Jinx. Ej, podobno moi koledzy cię widzieli w metrze. Którzy? Ty Jak wyglądali? ty dzisiaj byłeś gdzieś na Stokłosach, czy na... albo w ogóle Tak, ci... tak, widziałem jakichś chłopaków. Jeden miał długie włosy, drugi miał taki blond długie włosy, nie? No. Drugi miał takie jakby postawione czarne włosy, tylko że bardzo krótkie. I wyglądał jak taki przydałniony Francuz? Tak. No to Było ich dokładnie. czterech. Było ich czterech. No to z koncertowej, z mojej starej szkoły. No. A zapowiedzieliście o tym? No napisali, widzieliśmy twojego kolegę z YouTube'a, ja takie... Kogo? Ewre. Dawaj. Nie! Dobrze. Dobra. A, ona flashnęła, dobra. Chodź tu. Dobra. Zesram się na ryja, a. Okej. Kurde, prawie by mnie to sksuł. Jesteś głupi. Dobra, już powracam do mojego skilla Listyna. Brawo. Ja powracam. 4-2 już mam. Miałem 0-1. Ja powracam. Ja to czuję po prostu, ja to po prostu czuję. Że ja powracam. I zabieram wam tego trasha. Jesteś głupi. Ale śmieszne, ksuje, ale jestem A ty fajny. jak coś, to ty się też z tego śmiejesz, więc nie masz co pogadać. Aha. Ty mi kiedyś specjalnie ktoś odcinku z masterem. No. No, master... Czekałeś aż zostanie mi last hit i kurde bierałeś go z kół. Dlatego nigdy nie chcę z tobą chodzić na linię, teraz masz odpowiedź. No raz ty chcesz, raz ja tobie chcę, no. No nie, No nie lepiej tak? nie, Aha, no to czy ty chcesz możesz, a ja nie? tak. Okej. Ein mid. Idę. O, powracam do mojego skilla. A, już wiem. A, dobra, okej, dobra, dawaj. Brawo. Chciałem tego tam szybciej dojść. O, dzida! Tempa dzida. Ten mój damage. A po co na mnie gratuje w ogóle? Za to? A już chciałbyś, co? Nie, nic nie użyłem. To dobrze. Ej, bo jakbyś użył, to cię zajebał. Okej, Ona będzie moja! Ona będzie moja! okej. Dobra, ona od Ignite'a padła. Ha! Aaaa! Ach, ta pasywka. Zapomniałem o tym. Aha! O! Nikt nie zabił. Oprócz jej. Dobra, przestań napisać, sorry. No jest, ultowałem, debilu! Przestań, kurde, weź się zamknij już z tym, bo to jest wnerwiające. Przestań. Będę robił to, co będę chciał. Jeju. No kurde, ja ultuję, a ty przestań. Bo napisałem ci sobie, to wyżywanie się na niech ci nic nie da. Da mi dużo. No zobacz, co się da. Nagle przywróci się tego killa? Tak. Czemu to Kalista że wychodzi i wchodzi, no?
Tak co sekundę. Nie, o! A nie giniesz, szmata. Ty nie masz pasywki na śmieciu! Kurwa! Nie! Kurna, Gin! cholera. Gin! Daj! Czemu ta dziś nie ultowała? No i tak nie pomaga. O! Czemu się w ogóle nie bili? Jakie kudziny, to było taki piękny KS. Po co żeście w ogóle nie wchodzili? O co ci chodzi? No czemu żeście się nie wbili? Bo nie miałem z czego, tak naprawdę. A, okej. Tak, miałem szansę na 3. Mówisz tak jak ja kiedyś. No tak, teraz dopiero wiecie, dopiero jak zginąłem. Było ich 3? No wtedy też chyba było ich 3. Nie wierzę w tą dzidę. Hak! Co? Hak! Jaki hak? Dzień, zacznij dalej. Co? No to dzida tak że hakujemy. Aha! To fajnie. No to kurde wbijasz się pod tureta na dwóch, to trochę taka logika. Może ja jej nie mam wielkie, ale kurde to nawet to ja ogarniam. A ci koledzy twoi są mądrzy jacyś? Jacy? Tak? No ci skoncertować sobie spotkali dzisiaj. Czy różnie? Oni mieli jakąś grę kurde na kompa. Tam w ręku. Nie wiem jak, ale nie wiedziałem. Wiesz, że występowałem na wielu kanałach? Występowałem na kanale Warwisa, u ciebie występowałem. Występowałem jeszcze... no i to wszystko. Tam kurde... jak ja strzelałem w komentarzu takie Patryk, to ty? Mówię, no tak, to ja. W komentarzach mam takie... Jak tam hajs z YouTube'a? Aha. Miejcie całkiem dobrze z hajsem. Z YouTube'a i znowu mnie zastonował pedał pierdolony. Aj, coś mi ten ult nie wyszedł. Nigdy się nie ultuje na Lisna, bo ma zawsze W albo Warda. I W. Dobrze. A, dobrze. Oj, damn it. Teraz kata musiała wyjść. Ja się mogę wbić z ulta, jeśli wy się wbijecie. Dawaj, A, teraz. Ja się nie wbijam najpierw, ty się najpierw wbijasz. Aha. Wbijasz za to ja też biję. No i czemu zawsze mnie? Co to za lag? O chuj, co to za lag był? Legendary. That is like a wind. Always by my side. Demet, ginę. Jest, weź ty. Zawsze jak masz kurde tyle HP i mówisz o Demet, ginę i nigdy nie giniesz. No nie, ale myślałem, jak, że to się ktoś inny jak tepnął. ginę albo Kamil, też tak jest. Aha. No nie! Co jest? Czy to sfarmić? Nie działa. Pomoc? No fajnie. A co ja zrobię? Ja stuna nie slowa. Dobra, przeżyjesz. Przez co? Oh shit! Shit! Tak, bij go! Szybko! Haha! Dobre. Yeah, trash, bitch, sito. O, taka się jeszcze gra w ogóle? Myślę, że na trawku była. Ja też na początku tak myślałem. Bo ja nigdy, bo dawno nie widziałem. O, kurde. Kurwa. Skubana. Co ona robi? No nie idź do mnie!
Ten kurde z kudzi dalki idzie do mnie, kurde. Watch up. Idę, chodź, ja mam ulta jakby co. Kalista jest OP. Mam ulta. O, shit! Rob barona. Dawaj, tepnij się do barona z kół. Wiem co zrobić, patrz na to. Dziękuję, dobranoc. Dawaj. Dobre. Oż! Oj, dobra, nie skoczy. Siema, baron. Iha! O kurde! Pomocy! Fuck! Podejdź do mnie, podejdź do mnie, podejdź do mnie! Dobra, dobrze. Dawaj. Aha! O, gdyby nie było, to bym padł. Nie no, spoko ogólnie, że my cię się wbijamy, Tak, pomagamy ci, a ty gdyby nie ksujesz. było, to bym padł. Tak, padłeś. Co ja miałem składać? Przecież zapomniałem. Co ja miałem składać? A, tak. Help. No zabijesz się chyba solo. Zobacz jaki on ma build. Nawet kosty jeszcze nie ma. Dawaj. Chodź. No A przed... nie, Zak jest. Ogólnie mam ulta, ale Zak jest. Powodzenia? O, kata. Oż kurwa! O Boże! Dawaj, będzie kwadra. Tak czy nie? Tak, Nie. tak, no tak. Miałem szansę jak kata oczywiście zdziała, bo po co atakować? Ile ona ma HP, zobacz! No teraz to ma może mało! Ale zobacz, że ona ich pierwsza wzięli. A, ona miała ulta, to jest co innego dopiero. Teraz to se kurde może. Ja to myślałem, że ona nie ma ulta, tylko się nie wbija. No tak, no zapewne. Właśnie teraz masz jak nie ma ulta. On jest po prostu głupia i zależy tylko na killach i tyle. To jest taki typowy nubski gracz z Lola. Ja jestem chyba trochę lepszy od tamtego lista, co w poprzednim meczu. Nie no, tamten był lepszy. Aha! Ok. Ok. Tylko, że kiedy ja nim grałem, z tym listem. Kiedyś to calutki czas grali z nim. Jak grać Atroxem? Aha. Nie miałeś taki jeden odcinek. No i co z tego? Oby nawet spoko. Tam dobrze grałem z nim wtedy. No. A ja wtedy Atroxem, tylko w słabej jakości się... Słabo grałeś wtedy. No to jeszcze to były jeszcze te początki, te. No. To jeszcze były te początki z Actionem. Ale na początku ładnie graliśmy. Dobra, wiemy tego Thrasha. Siemson Trash. No chuj, żeś tu ultował! Pedale! Odsuń się ode mnie, spierdalaj! Spierdalaj. Nie wierzę! No cholera. Nie miałem szans. Patrz jak napisała ta Katarina Cassiopeia. Cassiopi. Przez K. Fajnie. Aha! Ja kiedyś takie do jakiegoś gracza pisałem Learn English, nie? On takie Learn English your mom. I potem była beka kurde na cały czas. Ich habe ein Tournamentspiel! Starte! Dupy statt Spiele! Dobra, zamknij się już. Doppelstadt! Spiele! To jest po niemiecku. Super, jakbym nie wiedział. Skasz kill! Tak, nie znasz niemieckiego. Znam! Ta. Uczyłem się w pierwszej klasie gimnazjum.
A ja się nie uczę, tylko za proste te słowa. No super, ja się uczyłem przez parę miesięcy, bo moja pani wyjechała na operację kręgosłupa. Jest cash kill! Czy tam Los! czegoś, pleców, nie wiem. A nie, tyle! No tyle! Jeśli ja Tournament Spiel! Starte, los, Spielu! To co powiedziałem teraz? Coś tam granie. Starte, los. Może niech się zacznie ta gra, czy coś takiego. Dobrze. No to widać, że znasz niemiecki. Znaczy A wiesz, znam. że Uczyłem się przez parę miesięcy. Spiel to jest gra? Szpilen to jest grać ogólnie. To śmieszne. Aha. Starte! O, wezmę sobie go Reda. Co ona robi? O kurde! Jak ona zwalnia tego ulta. Uciekaj. Idę. Skręć. Idę. Dobra, jest. Czekam teraz na nich. Nie, chodź tu, tutaj. Nie, ty tutaj stań. Dawaj. Dobra, czekaj. Teraz, dawaj! Ulti, masz ulta? Sorry, Chodź! uciekaj. Nie ma HP, sorry, uciekam. No Uciekaj. super! Ty też uciekaj. Mam szansę. Fajnie, że się wbiłeś. Przeszczywiłem. Tak, teraz kurde. Nie, ściszesz go! Dobrze. Już się bałem, że ma pasywę. Ale i tak bym go raczej zdjął. No super. Okej, teraz już mam Infinity. O kurde też! I Jinx! Spoko. Spiele! Starte das Spiel! Starte das Spielu! Bo jest takie niemieckie dziecko Neo, które zniszczyło klawiaturę podczas grania w Unreala. I właśnie on mówi takie Spiele! Dupensztak! Spiele! O spoko, za 40 sekund mam ulta. Miasto 44. Oglądałeś taki film? Jaki? Miasto 44. Nie. Spoko jest. Znam, ale nie oglądałem. Nie, bardzo fajny. Posłuchaj sobie szpile. Oni chyba robią Drake'a, chodź. Tak? Dobra, to idę. O, dammit. Jezu, wyłącz to, idioto! Wyłącz to! Dobra, już. Wyłącz to! Czekaj, bo on się zagował. Aha. Zaraz cię rozłączę z tej rozmowy. Ale on się zagował. Masz problem. Wow, wleciał 10 killa. Ej, pamiętam, moje pierwsze 10 killi to zdobyłem tryndą. Brawo. Ty kiedyś takie, patrz, kup tryndę, patrz tego, o tak damage, patrz na tego damage. Mówię ci, kup tryndę, będziesz mi tak koksi, będziesz ci tak rozdupiał wszystkich. Pamiętaj, mówię ci, kup tryndę, ja kupiłem No. tryndę i pierwsze 10 killów. Nie wiem. No, Trynda jest bardzo dobra akurat. No, ja mam skin do trynda, tego, bo nie wiem grać. I cofamy! Szalera ma pasywkę. Ola, Kaskashil! Dobrze! Co teraz, dziwko? No nie. Chodź, Zak idzie, Zak! O szkur! Chodź tędy, chodź do mnie. O, tu turet jest, fakt. Nie, dole. O! Udało się. Co to było? To klata, kurde, Rambo. Ale akcja, nie wierzę. Aha, spoko. Dawaj, szpilen go. Dabelek. Dobrze! Nie! Dobrze było, dobrze. Boże, nie tego imitowałem. Wola kosy Kaskashil. Ijian Real. Zamknij się.
Śpi, starte, was, śpi. Grasz jak to? Tak, Idzie spać. tak, idę spać. Zawsze się tak pytam. A mogę w sensie po tej rundzie może? Co? Nie, Dlaczego? bo nie. Warduj. Zaraz ciebie wardnę. Aha. Nie mam butów, dobra, nie idę po nią, bo nie mam butów. A ja mam buty, hehe. A ty nie masz. No, spakor. Dobra, zwalam go. No, wiedziałem, że będzie. Wiedziałem, że to będzie Cassiopeia. Cassiopeia. No, Kalista cały czas awczy. 200, 2450, okej. Dobre. Dobrze! No nie! Żegnam. Jeszcze wszedłem w tego stuna. Ale zwaliła tego ulta. Jeszcze w tego stuna wszedłem. Grafistion. No bo kurde, wszyscy mi zasłaniali, w ogóle nie widziałem tego tych stunów. Czemu ona używa na full HP mi one cały czas rakiety, jak ona w ogóle nie ma krytyka? A czemu nie? Nie ogarniam tej Jinx czasami. I nie wiem co ona tam, czemu ona w ogóle kosy jeszcze nie zużyła? No bo ja wiem. Ona chyba teraz Ruined Kinga składa. Nie no, builda ma takiego pod damage mocno. Ale No. słaby krytyk. Może ta Kalista cały czas wchodzi i wychodzi, dobra, co Red Devil, nie chcę się z tego grać. Nie, właśnie dobrze jest. Długo gramy, to już mi się nie chce. Chyba cię kamera ładuje. Giniesz. Nie. A, no dobry Aha. ignite. Spoko. 10 000 pingu. Ile? 10 000. No na pewno. Możliwe to jest. Nie. To musiałbyś być chyba na jakiejś pustyni. Ja mam w szkole Wifiku, że teraz jest obciążenie, bo dałem wszystkim hasło po 5 zł. Tak? No i rozkręciłem taki biznes. Sprzedałem hasło po 5 zł dla każdego. Wszyscy kupują prawie. Ile No, już zarobiłeś? no nie, z 3 dychy. Inhibitor też robię. Na co wydajesz te 3 dychy? Kupiłem tam, wiesz, jedzenie w szkole. Spoko. Za 3 dychy? Znaczy nie, to co ty, jeszcze tam... Zostało ci jeszcze? No, coś tam zostało. Haj, co? Idę. O, zakuś. Za. Bot. Za. Ugu! Aha. Idę. Chodź. Nie. Nie. Ha! Wow! Oho, widzieli mnie. Ta flashnęła. Tu. Co taka ta zrobiła? Tak tutaj, kurde. No tu się wleczę, tylko uciekaj więzi. Aha, no fajnie. Ten Zak tam puszuje, czemu nie defujecie? Ola kosy za skaszkaszil! No pomóc może? A u nich to awczy. Tak mi się wydawało. Jaki grabu. Double? Nie. Ja cię mogę na chcecie iść supportem. Okej, Mam bardzo ochotę teraz iść na supporta. Mogę cię pójść szczelem. spoko. Mogę zajebić się. Ja zrobię dragona, to idź tam na tresie, ja zrobię dragona. Dobra, to ja zrobię solo dragona. Okej. Ja zrobię solo, nie, ja zrobię solo. No dobra, to rób. Nie, powiedziałem solo, weź zostaw no, zostaw mi go. Tylko ci go trochę scharasuje. Tak, ty mi go sarasujesz, zaraz mi go pewnie sksyjesz. Idź stąd! Dobra, coś. A po co ty w ogóle zabierasz tak? A po co nie? O, gdzie dragon? No gdzie dragon? Gdzie idziemy?
Zajebiście, chciałem to wejść. Aha! Uciekła ci. O nie, zabiję ją. Jaki ogar. Hak! Aha, Nie wierzę w tych ludzi po prostu. Mówię, że to jest hak. Nie no, tak serio to zhakowałem. Ja, no na przykład, no tak, no bo ty nie myślałem, że tego hakujesz. No. Wspomniałem. A Shen jest dobry jako na supporta? Średni. Ale też, to jest też support dobry. Chodź. Dobre. No, Wow. wypierdalaj mi stąd. Ha, pasywka. No serio! Jest! A po co? Co on tak sobie zbiegnie? Nie wiem. Okej, to był na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie No, kanał, dlaczego lajkujcie nie filmiczki, piszcie w komentarzach, kim chcielibyście, żebym zagrał z nami był Evra. Do zobaczenia, ziomeczki!